Puszcza to wolność. Tak. To jest wolność niepohamowana w każdym calu. Tu życie jest w każdym miejscu. Nawet na nas w tej chwili jest pełno komarów. W każdej drobinie złamanego, zgniłego drewna jest pełno życia, wystarczy tylko dobrze patrzeć. My zapominamy, że jesteśmy z przyrody. Dopiero Puszcza nam potrafi to przypomnieć nieraz, kiedy zabłądzimy na przykład, co nam się zdarzało wielokrotnie, zwłaszcza kiedy nie ma słońca. Jesteśmy w miejscu, które zdawałoby się znamy na pamięć. Filmowaliśmy tutaj dziesiątki razy i nagle gubimy się, jest jakoś inaczej. Błądzimy, szukamy drogi. I bywało, że ja na przykład kilka godzin szukałem tych plenerów, które powinny tu być. I one były, tylko ja z innej strony podszedłem. Czyli tak jak widzisz, to jest po prostu zauroczenie. Wpadniesz raz i później nie możesz się stąd wydostać, nie możesz się pożegnać. I kombinujesz, jak to zrobić, żeby zostać tu na zawsze. Postanowiliśmy tutaj urządzić to miejsce. Nasze miejsce nazywa się Maciejówką. 1,5 hektara odgrodzone części do filmowania z różnymi urządzeniami, które były niezbędne. Musieliśmy zbudować dom, ale zaczynaliśmy od tego studia filmowego, więc woliery dla zwierząt, małe, większe, zagrody. Wszystko to odizolowane, ukryte, ponieważ działka, którą żeśmy kupili, była łąką, więc wszystko to trzeba było zasadzić, zagospodarować, żeby było to miejsce intymne, skryte przed ludzkimi oczami, żeby zwierzęta tu czuły się swobodnie. Wymagało to organizacji. No. Dużo rzeczy było spontanicznych, dużo sytuacji takich właśnie. Najgorzej było, jak chorowały zwierzęta. Przecież te wszystkie maluchy trafiały do naszego domu. Wszystko to trzeba było gdzieś pomieścić, ogarnąć. Nie pozwolić, żeby były wszędzie, ale niestety nie udawało się nam. Były wszędzie. Były w szafie, były w kuchni, były na sofie, były w łóżku w sypialni, były na werandzie. Opanowały absolutnie cały dom. I były takie momenty, że ja w ogóle nie jeździłam na zdjęcia, bo nie było to możliwe. Musiałam po prostu całą tą gromadę ogarnąć. A był taki czas, że na werandzie mieszkał kruk korek, w domu był lis urwis, bobrzyczka, sonia rysica, kuna figa i jeszcze przyszły dodatkowo 2 sarniaki. No i te już były nie do opanowania, dlatego że podłoga ze śliskich kafelków nie pozwalała im utrzymać równowagi. Bez przerwy rozjeżdżały im się raciczki i wpadały w kłopoty, więc żeby uniknąć jakichś wypadków, kładłam im chodniki, po których one, jak po drogach wytyczonych, chodziły. Ale w międzyczasie były te budowy. Budowa domu, budowa tych zagrąd dla nich, zdjęcia przede wszystkim, budowanie różnych urządzeń niezbędnych do filmowania. No i wreszcie trzeba było coś jeść, trzeba było mieć czyste ubranie i o to wszystko musiałam dbać ja. Ja miałam swoją rolę w filmie i absolutnie nie chciałam tego odpuszczać, to było dla mnie bardzo ważne. Nie dałabym rady teraz, to jest jedno pewne na 100%. Wiedziałem, że ktoś nas rozliczy za to. Czułem to przez lata całe, że ktoś nas zapyta wreszcie, ale przecież wy eksploatujecie tę puszczę. Jak jej płacicie? Czym jej płacicie? To jest retoryczne pytanie. Do puszczy może przyjść każdy. My ją popularyzujemy i to jest bardzo ważne. Jednocześnie przez tą popularyzację chronimy ją, pokazujemy rzeczy piękne, mówimy o niej jak o świętym miejscu. Już samym obrazem pokazujemy, że to jest miejsce wyjątkowe bezwzględnie. Ludzie ten czar, tą tajemnicę puszczy widzą w naszych filmach, więc myślę, że to już jest pierwszy stopień wtajemniczenia. I że spłacamy jej daninę? Tak, tak myślę. Bardzo nam zależało przy produkcji sagi,
żeby ten nasz świat w kadrze, ta nasza puszcza wyglądała interesująco. Żeby nie była taka tylko statyczna, taka trochę niema, niemrawa. Zależało nam na tym, żeby opisać jej przestrzeń, żeby przekazać to cudo, to piękno, kiedy promień światła omiata jakieś drzewo, później wodę pod nim, następne elementy, liście, kiedy to wszystko dostaje życia. To można zrobić tylko wtedy, kiedy mamy kamerę w ruchu, kiedy zaczynamy poruszać kamerą. Ale kamerą trzeba poruszać w sposób akceptowany przez widza. Poszła? Ja zaryzykowałbym stwierdzenie, że w prawie każdym filmie przyrodniczym są elementy inscenizacji. Są elementy, w których realizatorzy pomogli sobie, ponieważ gdyby liczyli tylko na to, co przyroda by im zaoferowała, musieliby mieć niezliczoną ilość czasu, pewnie i pieniędzy. Ekipa powinna się składać wtedy z dziesiątek osób, a my przecież filmujemy często w kameralnych bardzo warunkach. Siłą 2, 3, w porywach 5 osób. Musieliśmy tych naszych bohaterów od małego, od osesków wychować, przyzwyczaić do siebie. To jakby samoistnie się działo, bo byliśmy częścią Watachy, Chmary i tak dalej, tej grupy, w której były nasze zwierzaki. My z nimi chodziliśmy do lasu, one chodziły z nami. Znaliśmy się od wszystkich stron. Wiedzieliśmy, jak one funkcjonują. I nigdy, przenigdy te zwierzaki nie grały żadnej roli ze scenariusza. Nie mogliśmy im powiedzieć, słuchajcie, bo to ujęcie tak wygląda, tu jest storyboard i tak to robimy. No nie. Nie mogliśmy inaczej tego zrobić, jak tylko w taki sposób, żeby zajrzeć w oczy tym naszym bohaterom. A jak im zajrzeć w oczy w lesie, gdzie no, szukaj wiatru w polu po prostu, szukaj wilka i nie znajdziesz go. Najszczerzej, najgłębiej myślę, że ta kropelka, którą kolejnym filmem skapujemy do świadomości Polaków, Europejczyków, obywateli świata, ona drąży skałę. I że te kropelki, one zmieniają podejście ludzi do przyrody. Janek, mów szybciej, bo mnie tyłek boli i mnie z kamery zjedzą. Normalnie wiszę i jest mi po prostu niewygodnie. Świadomość, a ból... Może krótsze pytania czy coś?